ase omorande rigotega tobwenerete korandia ase amatanga gose tobwenerete korandia ase chikrusade gose tobwenerete korandia ande onsi. Ndiang'ichera otatiga enarinyorete ase enchera etari engiya, enarinyorete korwa ase media na buna nabeire nkoba ase ekanisa eye nanya korora kanisa ekobeka binto media etarakorangeria, etarakoa riuko gose etarakoa emineti egia ngosete ekere nakenyorete chinsa chia botuko nafogwareretigwe amang'ana aya iga agankong'era akandetera ebirenge eria ebikong'u goika rero buna nkonyarora akomonyoka iga mpaka achire chinse chia isiko ase abanto basenigwe ase okoigwa amang'ana na abande bang'akeire chisimi bakomboria ng'a pastor mang'ana ki aya tokorora na amaene rirube eria nabo rigoteba ng'e tokogenda ase amatanga twarangeriwa amatanga ao ao twagenda ase omopastor bwa edistrict atari komanya na amaene tinanya koegera ng'a omonto naimoke korwa bwoye abogorie ebag echire chianga na ebuku na amang'ana agochi koegeria ase ekambi ase agochi koegeria ase ekrusedi ng'aba iga abwo ewiki atatebiri ng'a ochicha iga. Na ase amatanga nabeire gusii emiaka eye iga ndoche ng'a naikire emiaka 40 monto taiyo amaene ase ense eye okoimokia ogenda mpaka omochie bwa omonto ng'a oteba ng'a inche ntagete ndandie amatanga aya iga iga naende tokogenda nore mocheria amaene oboria ng'a ng'okweta ng'ai agakwete gochia egere ogende orwanerere buna abarogi bakorwanerera ng'a twakonyora nonye ekebwato yare koba buya nanya korora ng'a nkoba ere anene niga ekoba ng'a ekero kwarangeriwu na abanyene koreng'ana na amachiko ya ekanisa eye abanyene nabo bagokwerwa bateba ng'a oyio totagete na oyo ekere omorandi bwa edistrict airwu barisia bamotebire ng'a so and so nere totagete abarandi bande nkoboria bare amabori ng'a matara bweka nere ore ase ense eye naende bamanya korwa ogo bateba omorandi ekero atebigwa agwakera esimi ogote ng'a namba yaye teigosoa namba yaye teigoikereka baria abanyene naende bagwakera abarisia bagwakera bateba ng'a bono ng'o tokwegena onye omorandi bwa edistrict ogoteba ng'a namba yago teigosoa naende twanyorire ngosoa ere abanyene bateba ng'a intwe tokwereire morandi inchuchu egere kwagenda toikorwania monto aye kwarandire ring'ana ria nyasaye narandirie ase amatuko amange mokorora ase embeo igoro ase taiyo monto ararandie embeo igoro abanto babwatikanga giakanirwe ng'a yaya ebinto mbire iga totari korora buya inche ndoche ng'a egento eke buna abategeri mwakerigereire naende mwategereire eke na esegi eetaneti buna nyasaye asesenirie abanto na ebiegu ao ao igo nabo nare goteba ng'a rirube eri narinyorete.